Shalom matwa Mungu Rabi watu Jésus Kristo de Nazareti mwalatu Mungu mlibavu mbole mtukufu mwenye hayati mwema hayati vya mahaba mwema hayati vya furaha rehema baraka usalama maslaha utulivu utuyevu neema rehema mwema hayati hazi zora botu Yesu Kristo umbenzani na mbenzani mwalatu Mwenyezi Mungu rijali urijadi urikomble hayati mwalatu Mwenyezi Mungu rikomble hayati batu mutukufu rikomble hayati haleluya haleluya mwalatu Mwenyezi Mungu waede mlibavu waede mbolu waede mwenye daraja waede mwenye nzia ya urivinga harmona mpebo ya urivinga harmona royaume de Dieu la nouvelle Jérusalem haleluya pevoni mana Mwenyezi Mungu makatatoregeao robotu Yesu Kristi lidinalini solawa atojofanya asijotia vilia sadri impepo ya haleluya harumana shwandria tini silawa ati ya une nouvelle ville qui s'appellera nouvelle Jérusalem haleluya wala tumungu de mpevu la nouvelle Jérusalem, moi je vais y aller, oh, je vais y aller. À la nouvelle Jérusalem, mon Dieu, moi je vais venir avec toi, je vais y aller. Qui ne veut pas aller au paradis? Au paradis, moi je vais venir, papa, yeah. Je vais venir avec toi, Jésus. Il est là, le Saint-Esprit. Il est là, Jésus-Christ. Il est là avec nous. Il est là dans nos cœurs. Il est là dans notre esprit. Il est là dans notre âme. Il est là, il est présent. Il vient me chercher. Il vient nous chercher, c'est notre époux, pour aller au royaume des cieux, au royaume de Dieu, à la nouvelle Jérusalem. Alléluia. Dieu est merveilleux, Dieu est grand. Mwala tumwezi Mungu robotu Yesu Kristo de Nazareti waede mbolo waede mtukufu waede mwenye utajiri waede mwenye ufalume Mungu mwenyewe uhayati na mwema uhayati modele Kristo kurungu wao mwema uhayati vya mahaba mwema uhayati vya furaha mwema uhayati vya neema rehema usalama pia za mwema uhayati na rimye Mwenyezi Mungu dema abadali uhayati. Haleluya. Mana markezi zo wae bata okomtsunta shaula wae bata okasumta maiki armana prieri ya Mathieu sisi vanu Mwenyezi Mungu arongomba rirongwemba river dipeleka kula skula tuloti dipela nyamnyam bere paroli ya rimle de wae mana wae arongwa je suis le pain de vie Mwenyezi Mungu robotu Jésus Christ wae le pain de vie rimle rimtsai rimno c'est-à-dire rim kubali rimkubali rimlaik rimkubali rimbenze rimustehi riparo hayati manane karsi rimkubali Mwenyezi Mungu rimbenze risimstehi asir saidi asikiliambeli ar saidi rivenze mnyatu rene pevoni mana mpevo kakula de mana abadans kana urungwa vani ama mpevo Mwenyezi Mungu arungwa maparoli yae ama mtasona mpevoni de kula mtu alina mahaba mana mahaba de tovingo pevoni mabada servingao harmona wayati de mpevu mahaba imani de irvinga mpevoni beka vasi même si toi ibada fanya ibada jeje même si toi zaka jeje même si ri mi batima na bibatima vama yatima wasiketi au en tout cas na voket wasiketi bele kama karsimbenza Mwenyezi Mungu rambenza na mnyatu katura pevoni hazizo Mwenyezi Mungu de Yesu Kristi mana karshindira venza neka kamkubali Yesu Kristi yari mama ishatu mana waide mwenye ya mahaba waide mahaba kama haleluya hazi zonse nisifanya louange nimsifu mwalangu Mungu nijofanya tena nijosoma louange ya ani mana ani wa ununtu jekakodza amia Mwenyezi Mungu ambe mwana amkosakre wae sadri ambeo amamba Mwenyezi Mungu ambe mwana mumba mwana entina dara amamba mwana wasika asimbao Mungu tena sadri asimenti ake serviteur wa Mungu amba Mwenyezi Mungu de ajotu kwa sofanya mwanao asumbao akiarmane templier amrumie haleluya hazizo avawa mjifanya
luanjia ani nisimlura Mwenyezi Mungu maana wewe anaambia ramoja mbeli zahi rimusifu rimutajirise hasifa njema. Haleluya. Robato Jesus Kristo kiliembele sijimilie wasimamtisivani nsumkiza mbele de Mwenyezi Mungu wae Mungu mlibavu mtukufu de fundu watu arenge maulimia tu arenge mahanyoza tu arenge mafikiria tu ramojo fanya hazizahe akiembeli wae akiliembeli atukuzil zina lahi maana wasana damkashin tukuzil zina lahi Mwenyezi Mungu de Mwenyezi Mungu tukuzil zina lahi hazizo arifanyia. Haleluya. Bandara mkubali ramlahike rabuwaro zatu radispozero zatu angemano mazero zatu vavo wae rimbenza rimsteiwo vavo wae rikiliambeli wae tukuzal zina lahi maana wae rifanyia zitu nzuri za wasujukesi armana zi rezo sosio rogo Mwenyezi Mungu anafanyia kadha Mwenyezi Mungu anafanyia kadha Mwenyezi Mungu anarendea kadha maana Mwenyezi Mungu ajibiwa ni kama simsifu Mwenyezi Mungu ajibiwa ni kama si rongo azomfanyia aimidie Mungu maana kafasi tongo boli rana ukana reconnaissance maana Mwenyezi Mungu ngomba mtu kana reconnaissance Mwenyezi Mungu kambenzi maana Mwenyezi Mungu waene benza mtu akena reconnaissance mtu akena zema aimidie Mungu ajiviwa msifu ama Mwenyezi Mungu mlibavu anafanya kadha style fulani anafanya kadha Mwenyezi Mungu ajiviwa tungozizo maana mwenye sifa njema. Haleluya. hazizo mwana Mwenyezi Mungu robo watu Jesus Kristi ode mwenye daraja ode mwenye ufalme ode fundu watu rikili mbele mwana Mwenyezi Mungu urenge maulimia tu urenge mafikiria tu urenge maumuya tu usifu zina lao uheze zina lao utagirishe zina lao utukuze urongozi wao utukuze jina lao mwana Mwenyezi Mungu rikilie mbele watu waona vidolini sisi vani mwana Mwenyezi Mungu watu wakiol vidolini kia marongozi yana okede wawe wakede paroli ya mwana Mwenyezi Mungu au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Regal louange mwana Mwenyezi Mungu insu imba nutamani mwana Mwenyezi Mungu azo unfanyia. Haleluya. Amen. Gloire à Dieu. Gloire, gloire, gloire. Gloire, gloire à Jésus Christ. Alléluia. Alléluia, Jésus. Alléluia, ya Jésus. Alléluia, ya Jésus. Amen. Alléluia, ya Jésus. Amen. Alléluia, ya Jésus. Amen. Alléluia, amen. Alléluia, Rabbi watu. Amen. Haleluya Rabbi watu. Amen. Haleluya Rabbi watu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya Jésus Christi. Amen. Haleluya ya Jésus. Amen. Haleluya ya Jésus. Amen. Alléluia, amen. Alléluia, ya Jésus. Amen. Alléluia, ya Jésus. Amen. Alléluia, ya Jésus. Amen. Alléluia, amen. Mwala tu Mungu mubole. Amen. Mwala tu Mungu mutukufu. Amen. Mwala tu Mungu mulibavu. Amen. Alléluia, amen. Rabbi watu mubole. Amen. Rabbi watu mutukufu. Amen. Rabbi watu mlibavu. Amen. Alléluia, amen. Rabbi watu Jésus Christi mlibavu. Amen. Rabbi watu Jésus Christi mubole. Amen. Rabbi watu Jésus Christi mlibavu. Amen. Alléluia, amen. Alléluia ya Rabbi watu mubole. Alléluia ya Jésus. Alléluia ya Jésus. Alléluia ya Jésus watu. Jésus mutukufu. Alléluia ya Jésus. Alléluia ya Jésus. Alléluia ya Jésus Christi. Alléluia ya Jésus. Jésus watu mubole. Mutukufu mulibavu. Mwenyewe rada na kudura. Mwenyewe uayati. Rabbi watu Jésus Christi. Waye mubole mutukufu. Mwenyewe utajiri. Mwenyewe ufalume. Mwala tu Mungu rikilie mbeli. Urisaidie mwala tu Mungu. Ritukuze jina lao mwala tu Mungu. Risifu jina lao baba tu mutukufu. Rieze jina lao mwala
mwalatu Mungu mutukufu hazizo urifanyiao rwabi watu Jesu Kristi Mungu mulibwavu mutukufu mwenyewe rada na kudura rwabi watu Jesu Kristi Mungu mulibwavu mutukufu mwenyewe rada na kudura rwabi watu Jesu Kristi Mungu mulibwavu mutukufu mwenyewe rada na kudura rwabi watu Jesu Kristi mwalatu Mungu mulibwavu mwenyewe rada na kudura rwabi watu Jesu Kristi rwabi watu Jesu Kristi mwalatu Mungu mubole mutukufu mwenyewe zidaraja mwalatu Mungu mubole mutajiri mwenyewe ufalume wao na utawale harimali dunia mafia ufalume wao na utawale harima zinti zatu ufalume wao rwabi watu Jesu Kristi utawale harima malago yatu ufalume wao rwabi watu Jesu Kristi utawale harima eglizia mwalatu ufalume wao mwalatu Mungu rwabi watu Jesu Kristi utawale harima yepuzu yao mwalatu Mungu rwabi watu Jesu Kristi Mungu mulibwavu Mungu mutajiri Mungu mwenyewe zirada na ziku rwabi watu Jesu Kristi Mungu rwabi watu Jesu Kristi haleluya rwabi watu mutukufu mubole mwenyewe utajiri Mungu watu wa kwelu Mungu mubole Mungu mujabari Mungu mwenyewe rada na kudura Mungu mwenyewe ufalume Mungu mwenyewe utajiri Mungu mwenyewe ulibavu Mungu mwenyewe uhayati Mungu mwenyewe impevo mwalatu Mungu rwabi watu Jesu Kristi rwabi watu Jesu Kristi Mungu watu mulibwavu mwenyewe rada na kudura haleluya haleluya ya rwabi watu Jesu Kristi haleluya mwalatu Mungu mulibwavu mutukufu mwenyewe rada na kudura haleluya mwalatu Mungu rwabi watu Jesu Kristi Mungu mulibwavu Mungu mutukufu Mungu mwenyewe rada na kudura rwabi watu Jesu Kristi Elohim notre Dieu tout-puissant Jésus-Christ Elohim notre Dieu tout-puissant Jésus-Christ Mungu mulibwavu Mungu mutukufu Mungu mwenyewe rada na kudura haleluya mwalatu Mungu rwabi watu Jesu Kristi haleluya rwabi watu Jesu Kristi haleluya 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 rwabi watu Jesu Kristi haleluya mwalatu Mungu mubole mutukufu haleluya Jesu watu haleluya rwabi watu haleluya mutukufu haleluya mujabari haleluya mwenyewe rada haleluya mwenyewe kudura haleluya mwenyewe ushinzi haleluya mwenyewe uzuzi haleluya mwenyewe usalama haleluya mwenyewe rehema haleluya mwenyewe mahaba haleluya mwenyewe ulibavu haleluya mwenyewe uhayati mwenyewe uhayati mwenyewe uhayati monina uhayati wao Jesu Kristi vaya mahaba monina uhayati wao Jesu Kristi vafura monina uhayati wao
wao bangu Jésus Christie. Voilà monina hayati wao Jésus Christie. Warema monina hayati wao batu mulibavu. Vanema monina hayati wao Jésus Christie. Wahifadhi monina lijina la urodi watu Jésus Christie. Wauhayati mwalatu Mungu monina lijina lao. Wauhayati monina uhayati. Waunono monina uhayati. Wahifadhi monina uhayati. Wabaraka na rehema na neema rwabi watu Jésus Christie. Alléluia. Dieu est merveilleux, Dieu est grand. Manaya, alléluia, yo louez le Seigneur. Louez le Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Dieu est merveilleux, Dieu est grand, Dieu est puissant. Si je fanya y kantiki ya an, mais je crois que vimba mazari na 15 minutes. Tita katika kanyengi je fais à part. Alléluia. Hazizo, soyez dans la joie, soyez dans la joie, soyez dans la joie, soyez dans la joie, soyez dans la joie. Je suis en psaume 98. Dieu me met à cœur. Je ne peux pas ni désobéir Mungu. Psaume 98, puisque je n'avais pas préparé, donne-moi ça, papa. Alléluia. Alléluia. Louange universelle au juste juge. Alléluia. Au juste juge de Jésus-Christ. Alléluia. Chanter en l'honneur justement Armand et Zaboura. J'ai eu la parole de Dieu avec amour et respect. Alléluia. Louange universelle au juge juste. Au juste juge. Alléluia. Chantez en l'honneur de l'Éternel un cantique nouveau, car il fait des merveilles. Sa main droite et son bras saint lui ont assuré la victoire. Là où Jésus-Christ règne, c'est la victoire. Notre victoire, c'est la vie éternelle. Alléluia. Notre victoire, c'est la vie éternelle. C'est le salut, le paradis. Alléluia. Le Seigneur Jésus-Christ a fait connaître son salut. Il a révélé sa justice sous les yeux des nations. Alléluia. Il est revêtu de sa bonté. Il s'est souvenu de sa bonté, pardon, autant pour moi, et de sa fidélité envers la communauté d'Israël, jusqu'aux extrémités de la terre. Alléluia. On a vu le salut de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Poussez des cris de joie en l'honneur du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Habitants de toute la terre, faites éclater votre allégresse et chantez. Chantez en l'honneur du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Avec la harpe. Avec la harpe au son de tous les instruments. Alléluia. Alléluia. Au son de trompette et du corps. Alléluia. Poussez des cris de joie en présence du roi. Alléluia. Du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Il est le roi. Il est le roi de gloire, le majestueux. Poussez des cris de joie en présence du roi, du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Que la mer retentisse avec tout ce qu'elle contient. Alléluia. Le monde et ceux qui l'habitent. Que les fleuves battent des mains. Qu'avec eux, les montagnes poussent des cris de joie devant le Seigneur Jésus-Christ. Car il vient pour juger la terre. Alléluia. Il jugera le monde avec justice. Et le peuple avec droiture. Il revient pour nous juger. Alléluia. Il revient notre Dieu de gloire pour nous juger. Soyons prêts. Ukapre vani de mkubali Jésus-Christ rimlaiki harmaz nafsi zatu rimbenze rim adore rim célébrer ar kiliembeli ar briser
rimbenze mnyatu rende pevoni. Mana nekamba, karsina mahaba, na Mungu karshindi vedza mnyao. Hazizo, soyez dans la joie. Shalom, shalom, shalom.